bir yüzde vermem mümkün olmaz ama şunu söyleyebilirim ki her şey mümkün. Bizim iki rakibimizin üç maçı var ve bu süreçte her şeyin olabileceğini düşünüyorum. Uzun yıllardır teknik direktörlük yaparak, tecrübeme dayanarak bunu söylüyorum. Çünkü kariyerimde üç hafta kala geriden gelip şampiyon olduğum da oldu. Ama tam tersi olduğu da oldu, şampiyonu kaybettiğim de oldu. Dolayısıyla matematiksel olarak her şeyin mümkün olduğunu düşünüyorum. Bugün oyuncuların oyununa baktığınız zaman hala şansımızın olduğuna inandığımızı görebilirsiniz. Arda konusu özel bir durum değil. Herhangi bir tartışma veya yanlış anlaşılma değildi. Ben sadece onu taktik ve teknik konularda bir uyarı yapıyordum. Tabii ki maçın yoğun duygularını yaşarken yanlış anlaşılabiliyor dışarıdan görenler için ama o bunun böyle olmadığını biliyor. Hatta kendisi bana sakin olmam gerektiğini söyledi. Ama aramızda özel bir durum olmadı. Maçtan sonra veya yarın konuşmamı gerektirecek bir durum olmadı. Belirtmiş olduğum gibi normal bir hocanın oyuncusuna yapmış olduğu bir uyarıydı. Arda genç bir oyuncu kariyerinin başında ama bugün oynamış olduğu oyun bom ainda não decidi nada as decisões do Fernando Bart estão aí quarta-feira temos um jogo talvez neste momento dos jogos mais mais importantes do final da nossa da nossa caminhada tanto da, da da Copa da Turquia porque queremos estar na final muito importante a equipa poder chegar à, à final e e ter a possibilidade de conquistar um título, como também, como eu já disse, nestes três jogos ainda acreditar em disputar o título do campeonato, que é o mais importante. E portanto, isso é uma situação que eu não estou muito preocupado, felizmente. Trabalho não me vai faltar. E, e portanto, o presidente já falou comigo tentado a falar comigo na tentativa de, de poder renovar o contrato e ele está tranquilo, eu também estou tranquilo e, e vamos ver o que é que vai acontecer porque para mim o mais importante agora não sou eu, o mais importante para mim é a equipa poder ganhar títulos. Eu vim à Turquia porque senti que, que os adeptos queriam muito, como Presidente, que eu vi o Fernabartes. A minha rede social do Instagram foi inundada, invadida naquela altura por milhares e milhares de fãs do, do Fenerbahçe. Isso foi um dos motivos que me fez levar a vir à, à, à Turquia. E, portanto, com o tempo e com com calma, tudo se resolve. Mas, como eu disse, o mais importante para mim é saber o que é que a equipa, nestes últimos jogos, pod conquistar o que é que vai con conquistar e Şu an henüz hiçbir karar vermedim. Şu anda kafamdaki tek düşünce Fenerbahçe'nin içinde olmuş olduğu iki yarış kupada finale çıkma ihtimalimiz var ki bizim için önemli finale çıkmak bir kupa kazanabilmek demek. Aynı zamanda lig yarışında da belirtmiş olduğum gibi kendi şansımızın olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla benim şu anda kafamdaki konu benim geleceğim değil, takımın içinde olmuş olduğu durum. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Başkanımızla daha önce kontrat yenileme konusunu konuşmuştuk ama bu konuda o da sakin, ben de sakinim. Bakacağız ne olacağına. Şu anda önemli olan ben değilim, benim geleceğim değil. Şu anda önemli olan takımın içinde bulunmuş olduğu iki yarış. Ben buraya gelirken Taraftarlarımızın beni çok istediğini hissettiğim için gelmiştim. Başkanımızla görüşmelerimizde beni çok istediğini hissettiğim için buraya gelmek istemiştim. Taraftarlarımız da Instagram'da binlerce mesaj atmıştı. Onlar da buraya gelmemde önemli sebeplerden biriydi. Bu konular zamanla sakin bir şekilde çözülür. Şu anda bizim için en önemlisi son maçlarda elimizden gelen en iyisini yapıp iki kupadaki şansımızı sonuna kadar kovalamak. Ondan sonrasına bakarız zaten. O <laughs> aziz. Durante a semana teve um ou dois dias sem treinar, mas independentemente disso, não foi por causa disso que eu não o convoquei, uh, tenho que convocar 21 jogadores, para mim são todos importantes, ou o Aziza, ou o Gustavo, ou o ou o Samet, ou, ou a Tilda, que normalmente são os quatro centrais que eu escolho, dois para jogar e um normalmente para, para ficar no banco. Uh. Uma decisão minha, foi o, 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 o Gustavo que ficou, porque não vejo que haja algum motivo que seja uma surpresa não convocar o ácido. Aziz hafta içerisinde iki tane antrenmana çıkmamıştı ama bugün kadroda olmamasının sebebi bu değil. Her maçta 21 kişi seçmemiz gerekiyor. Benim için kadrodaki her oyuncu önemli. Aziz de çok önemli. Tıpkı onun gibi onun pozisyonunda oynayan Gustavo, Atilla, Samet de önemli. Genellikle şöyle yapıyorum. İki stoper oyunda oluyor. Kulübede de bir stoperimiz oluyor. Bu şekilde bugün seçimimi yaptım. Bugün Gustavo kulübedeydi ama her maçta bir seçim yapmam gerekiyor. Dolayısıyla sürpriz olan bir durum değil. <laughs> só tinha dois títulos só tenho dois títulos para ganhar a, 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 o campeonato e a, e a copa se ganhar a copa não fico satisfeito uh, mas se ganharmos a copa e se fomos à final ainda não foi à final para poder dizer que se ganharmos a copa agora o que é importante uh, é ganhar uh, se possível os dois títulos se não for possível ganhar um de dois ganhar um não é bom, mas também não é mau. Uh, e aquilo que a gente vai tentar fazer é que na quarta-feira o jogo, o Civa Sport, vai ser o jogo da época para o Civa Sport, porque tem possibilidade de chegar a uma final e ganhar o título, o Civa Sport. Como nós, mesma coisa. Vai ser um jogo importante da época para chegar a uma final e também ganhar um título. Portanto, não me. Não me não me deixa satisfeito por ganhar um título. Estou uh, habituado a ganhar, um, como ganhei já em vários países onde estive a trabalhar, inclusive no meu, tinha quatro títulos para ganhar e ganhava os quatro. Portanto, estou habituado a isso, como tam também estou habituado a perder, não estou habituado só a ganhar. Uh, uh, e aquilo que que como eu disse, o Sivas Sport também tem o mesmo direito de pensar como nós e não posso estar aqui a dizer ganhar um título porque ainda nem chegamos, passamos a meia-final para chegar à final. Ben buraya iki kupa defile geldim. Zaten sezon başında yarıştığımız 2 kulvar oluyor Türkiye içerisinde lig ve kupa. kupayı kazanırsak sevinirim ama tek başına kupayı kazanmak beni tatmin etmez. Ki zaten hala finale çıkmadık, henüz finale çıkmadık. Bizim için önemli iki kupada, iki turnuvada. Eğer ikide bir yaparsak buna iyi de diyemem, kötü de diyemem. Ama biz ikisini de almak için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Sivas Spor için de önemli bir maç olacak yarı final maçı onlar için. Sezonun maçı olacak çünkü finale çıkıp bir kupa alma ihtimalleri var onların da tıpkı bizim gibi. Ama belirtmiş olduğum gibi tek bir kupa almak beni çok da memnun etmez. Çünkü çünkü ben daha önce çalıştığım kulüplerde özellikle kendi ülkemde dört kulvar var ve hepsini kazandığım dönemler oldu. Tabii ki kaybettiğim dönemler de oldu. Sivas'ın da şu anda finale çıkma durumu var. Dolayısıyla henüz finale çıkmadan bunu konuşmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Teşekkürler, iyi akşamlar diliyoruz.